Au asuk bo soto buni kong mang sai phekia. He ba tini norong ani kok thanyo khani nai. Ang didi son chibo je ngi phaimani party phaimani kothomaro no norok khani nai. Tomong no norok sak sak narogi mangala mukti ani kok khana ui. Au aporo ang bano WhatsApp tek khairo hello nengga ang hai ni saka. Ang pase bano ini beri jatong rok ni sengka hai rok sengka jadre pon sengka taiko. Kang saka ang bo single lo ni saka lai pandaro bo wachi pon salam jai ko belang bo. Engka ba seng mani bo sawo ang bai soli na ja ang bai nang thia sang no lab ni ba kanyo ang bai ong na ja rok ni sengka ko to ang bo. Do ko kore ma tong na ja tong kan ta na sa saka ba ni mo ni ba kana so ganya bo song ni. Engka ang bo khapuri saka je pura ang khapuri thango. Apro abrayano aste aste sak nang jaro ma haing kha kol khai bo apro waiting rong mang kha ang bono ba na asik care khaliya hake bo bai ang sms no ma sms mang no ma khai dong hamdi no ya ba kol khai ano ko ro sanani jora riya bini ma babu tong po ba bini dara tong po kol khai ke bo waiting ma no waiting mang khang ke sawo bini babu song bai kok sai tong ba bini dara song bai kok sai tong ro ni an ja ter pon sai tong ka tai ko hake apuro bini mari ni number po tong ani thani bo bini mari bai kok sai tong po ro ni sawo hai ro nai ngi bini mari number to tong ani ro kang bini mari no sengga mare o berita mo ma hai ro khang bai kok sana ni jora ro buru ni ya ro nai saka nge mari ba no help ke ya bini mari bo no an bepera kong saka bono tamo bahai tira tong bo bai relationship rok ni apro pheba ang khane tongo borok face to face malai chalayo ke ang bini khukte khanao asala nang hazar na busung niya asala belai risi ganang rok ni sajo oma hai rok ni khana kata pheba boko saimiya mare ano confirm mane phone khai direct bo bai kok sarma rok bo saimiya hake ang apurun jimi ani beka bai thangmai ma tongka ang first time hanjang mani apro yaba bo ano care bo khailiya call bo khailiya text bo khailiya ngi thangka asuk onek care khailiya ngi thaka call khagi bo delete waiting ani call bo receive khaya ngkha gang bo tang khasinai asuk dini pore bona hanjang mani yaba dini bona ani beka sobai kan thano bona no first hamza bo ni samani ba yaba bona no first ya gari kan thaka agirong ni korok no to ye ang muturok khakya to mangkha tini aborono wansugui kono lap kare yaba kun khane kare ma wansugo asuk bosar hamjagi payment chine ni relationship rok ang bobai malanya rok try khakya hebano bo ano jara liya ang bobai onek bano malanya rok try khakya yaba bobai ang relationship tongmani bisidin lakati malia soi sarma saiyeng jiu soi sarma himi jingo sabano khibi kalang thanga alga salamane do ko kare nang alga salabai thanga kathang ni phiaba asalana nang wan sumi ne ji ang khai bekhamang la ka hanyo no asikier khanye mangla bono no te pa song di bagi che nang bai hamza gi tong phiaba no ang je kier khai ma hai no asala asik khai gelak phia ang tini mu jamano ni kier khai ma rok ni hamjang marok no ano romani bagai tini ang akok ther no bogi meya neng ano samarok kogrok ang tini mutumane mang no tongo salbur burum no ang ban thuya sak tong nai no ya kari mai rok ni samarok tini ang mutumane ni kok thai mutumane ang tini hamdi no dukho nangjak mang no tongo ya ba kon khanya kare nang ano asuk bekha sobai kalan thaka asuk dati no wansugui meyang jan ban nang ano ma khai na hinai phiaba ang tai tam sasinai nang thangdi ka hamno tongni nang asala bai sukhi kana tongdi tai tam khasinai nang se anu yakari ka thaka ba nang asala bai ham garang khan tong la je norok tawa la je kasia ka je kong no tei kha khayang norok ni bagai suri mang tongnai hamdi no ka no tongdi nai ini bagi to nang to ani ko pala sejak kare hai ngi nyo sini ko pala senggo thong ya nang bai malai thai no asuk biluk khai marok ini kuno khanye kare asuk mui to khai no asuk hamza gi tamon nang bai future wan sejak thong mani ya songtar kai thana ni nai tini akok rok saya
amo mung saya nono asuk muito khayei nono asuk bilep khayei pi sarawan sujak tong ako thairok tini kono kaso kaleliya kono mung sapono ngliya hamjangma to jotono hamjago phiaba o hamjangma no karak khorogmui toni manani asuk kalai saya tini ang nang bai risi nanggo no nang belai risi nang ni sinani yakari kalan thang phiaba nang asala no wan sugi janai kya ang haino no asuk risi tirana au pai thago jotono no hambai norok video nanchukjaka subscribe khairidi share khairidi comment khaisadi video no bahai nangjaka norok naithokjaka ba ano subscribe kaisir giyontani norokni sabun nangui tongo ang bwkhabaino norok ani kok thairok tebo khanawano chwrwngmung rok mankha hinui ang khakayo norok tongmungno hamjake subscribe kaisir jeskapon khaigontangni norokni hamjakmung jeskapon nangui tongo ang.